Jadi negara mana yang bahasanya paling sulit? Lo orang pasti susah belajar bahasa Mandarin lo. Apakah karena penggunaan hurufnya yang berbeda? Betul bro, bahkan beda nada, akan beda arti lo. Nih, abang saya jago cakap Mandarin. Coba oe tes, kalau bahasa Cinanya ada pencuri. Maha, Lingnoh. Assalamualaikum. Alfabet kami juga susah. Bahkan bahasa Arab memiliki aturan tersendiri. Coba promosikan channel saya, tapi pakai bahasa kamu. كيف حالكم جميعا؟ لا تنسى الضغط على لايك والاشتراك في هذا الفيديو. Takbir! Bahasa kami paling sulit, bro, karena memiliki 3 gabungan bahasa. Ada Rusia, Mongolia, dan Uzbekistan. Coba bicara pakai bahasa kamu, bro. Kuz kez kur, koz kuch kur, kech koch kur kur. Kenapa ayam pada kesini?